channel. Di sini ada mau makan nasi goreng campur telur dan ikan. Oke. Di sini ada kalau makan nasi goreng itu mesti dan campur ikan. Jadi sebelum orang makan, orang harus berdoa dulu. Oke? Oke, ada mau makan. Bismillah. Ada itu makan banyak. Baru ada itu paling suka kalau makanan apa saja itu kalau dia cabai banyak. Ini tuh dia enak tuh tarang kalah sama yang di restoran. Kang. Daripada orang beli yang mahal-mahal, mending orang memasak sendiri. Ada tuh biar makan mie kah, telur kah, mesti yang ikan. Ada itu biar tara sayur lagi, penting ikan. Yes. Ini tuh ada bikin taruh cabai cuma 30 cabai karena ada lagi lampu merah, jadi cabai cuma 30. Biasa kalau ada bikin sayur kah, ini
nasi goreng kah, ikan saus kah, pokoknya yang berhubungan dengan cabai itu mesti paling banyak itu 50 cabai. Ada mau minum? Udah. Panas. Pedes. Di bagian ikan itu ada paling suka itu DP kepala. Oh, pedes. Ini guys, sedikit, tapi bukan berarti ada setara mampu. Takutnya ada kan halangan, jadi apa ya, jadi sorry guys, rambut keluar. Jadi ini tara bisa terlalu makan yang pedis-pedis, nanti tambah sakit. Jadi video kali ini cuma sampai di sini saja, karena tara bisa kasih habis, keadaan tara memungkinkan, puru ada sakit, jadi makan tara bisa pedis-pedis. Oke guys, sampai di sini saja ada video. Mohon maaf kalau tarakas habis, karena hari ini tuh ada belum bisa kasih habis makanan. Ini cabenya ini guys,
warna hitam karena dicampur sama kecap. Halangan jadi belum bisa makan pedes-pedes. Oke guys, sampai di sini saja video Ade.